Aha ni muri quartier ya Kinanira, quartier ihana urubibe na zone ya Kanyosha, uruhande bita mu Kinogono. Izo quartier zose zigaburwa n'uruzi Kanyosha. Imigenderanire yaho ishoboka kubera ikiraro kibahuza, ikiraro mbere uravye neza bisa nkaho kiri mu kubomoka kuko umurindi w'amazi uhaca ari munini cyane. Hafi y'uruzi hari ikimanga kinini cyane cyaguka umwanya ku mwanya, mbere kigahitana amazu, amashure n'amashengero. Aho rero ngo icyo kimanga cyatewe nuko haza amazi menshi ava muri quartier nshasha bita Kinanira ya kane. Aho rero ngo hava amazi menshi agaca abomora amazu y'abanyagihugu mu gace bakunda kwita ngo ni kwa Vyisi. Abanyagihugu baho bakaba bafise ubwoba kuko ngo harimwo abahunga iyo ageze mu ijoro bakaja gusaba indaro nkuko bamwe muri bo bagiye barabitwiganira. Aha rero ni barabara rya kaburimbo ryari rikimeze neza rihegereye, risigaje akanya gato kugira ngo naryo nyene rizotwagwe. Wewe uba ngaha hagufi mbega? Jemba hano hagufi nyene. Uba he? Aho mu Kanyosha. Ukaba witwa gutega musore? Banyita Nduwimana Fabrice. Ego Fabrice, aha hantu iki kimanga wo kibona gute? Asha genda kibona kweri kirateye ubwoba. Ni ibintu nyene bizoduhitana nyene umwanya n'umwanya bikadusenyukirako, mbere n'abantu baba hano hafi urabona ko kizobahitanira inzu z'iwabo bikazisenyura, urabona nawe n'ibintu biteye ubwoba rwose. Mbe none abantu barashabandanya bahaca? Abasha abantu barahaca nyene rimwe na rimwe nyene barahaca bariko bararengana. None aha hantu habomogwa n'iki ga Fabrice? Habomogwa n'imvura, imisozi yo nyene ikagira nyene ikabomoka yo nyene. None wosaba iki abajejwe gutunganya imisozi n'amazi n'ibisagara? Ndabasaba yuko boza bakadutunganiriza ahantu kugira ngo n'undi munsi bize byamuvuye. Ego hoba hatanguye kubomoka ryari? Naje ndabisanga nk'uko byaratanguye kubomaguka mugani hari cyane. Ariko birateye ubwoba, ubwo birashika ruguru ku ikaburimbo uramaze kuraba ruguru naho hameze gute? Ruguru nabwo ndashikayo neza, nabibona nyene ndi ngaha. Hari inzu zoba zibangamiwe ngaha? Hafi nazirashikirwa rwose hari haruguru. Hari haruguru zarashikiriwe hari haruguru. Zarabomotse zimwe. Ego urakoze Fabrice. Mwebwe mwimbega mwitwa gute? Jemba Rukundo Evariste. Mbega ga Evariste uba he? Jemba ngaha nyene ku Musaga wa ruguru ya gatanu. Uba hafi y'iki kinogo? Yego kweri. Iki kinogo mukibona gute ga Evariste? Iki kinogo kuko tukibona nuko tubona umengo ni ikintu cy'ingorane. Nk'umwana hamwe wo kwicara nk'ahantu gufate nka gatoyi, ni kuvuga acatembagarira ngaha muri iki kinogo. Nk'umuntu w'umunyokuru haciye biramutera ubwoba kuba yoja bakacanka umuntu w'umusaza. Ubu rero muhaca mufise ubwoba? Twe duhacana ubwoba nyene uravye nk'uwo musozi ari gushobora kuribuka umuntu hageze bacimutembagarira. None musaba iki muri leta? Webwe ikintu twosaba leta nkamwebwe mu bashikira abantu bakuru nuko motugira imbere nyene bakaha bisenyagura nyene hakaringanira, natwe tukabona kuronka amahoro. Urakoze. Ukabisa. Ego musore witwa gute? Jewe twashimira Imana Eric nkamba ngaho onye. Ego Eric wewe uba ngaha nyene hafi y'iki kimanga. None amaze gutwagwa inzu zingahe? Inzu zamaze gutwaga nka 6 canke 5 uko. Harimo ishengero n'ishure hamwe n'amatwarete hamwe n'inzu nyene z'ababanyi ngaho onye. Ego none aba bantu ngaha baracyahaba? Abantu barahaba. Izi nzu mbona zimwe haracyabaye abantu? Bamwe barimutse n'abandi gusa batsinze bajya kurara handi. Iyo bwije bajya kurara handi kugira ntihave kibasedukira. Ego none mwosaba iki abajejwe kubaka ibisagara? Twe twosaba leta ikaza ikadufasha ikaduterera ikadukorera ahantu hano ko hagiye twese tugiye dutwagwe. Nk'umuntu ari ifite agatongo dusanga nyene gatwawe usanga ugiye mu ruhombo rudasanzwe. Aha naho ni muri quartier ya Kibenga ahegeranye na quartier ya Gisyo iri muri zone ya Kanyosha.
hasanzwe hari inzira icamwo abantu benshi cyane hagwiriyemwo abanyeshure. Uhitegereje urabona ko uruzi Kanyosha ruhabangamiye bimwe biboneka kuko inzu zihegereye biboneka ko zigiye gutwarwa nka hamwe atacokogwa. Naho abanyagihugu baho batashimye kuvugira ku vyuma vyacu, batwongoreye ko batakigira ico bavuga kuko baguma biteze gutwarwa umwanya uwo ari wo wose. Aha hoho rero n'ikiraro cyahuza quartier ya Gisyo na Kibenga cyaramaze gutwarwa.